Masapen in nikho pha, nikho hoi eipeu Pathen thangvah in lang. Tunia Pathen thu ikihoulimna diu chu ahile, systematic theology a Louis Berkhof in ajih eschatology ti pen hi tuni chan geiya hi isei nalai u ahin, eschatology kiti hi khonunga thil hung lhung ding, phat hung lhung ding ti ho, ni nununga thil hung lhung ding ti ho hi aman aban bancha ana sei ahin, mihem ithi jou teng ule, ipi ti diu ham ti jong chu ina sei uvin, thina hi thum um e iti uvin, khat chu lhagao thina hin, tahsa thina hin, chukit le tonsotna thina ti ina sei uvin, chukit le thina kona mithi thoda din dan ina sei uvin, thokitna ho ina sei uvin, aban in judgment jong ina sei uvin, thutan ho ina sei uvin, chukit le damun thu jong ina sei uvin, vangam thu jong ina sei uvin. Hiche abon chakeiya hi akaikhom chu hile eschatology, khonunga thil hung lhung ding ho, thil hung soh ding ho hi ahin ahi. Tunia iseidoh nom chu le rapture ti hin. Rapture chu ipi tina ham tile eiho pao a mitheng lahtou ti hi ina sei diu ahin. Tulai hi ivet na hile eiho dehdeh hi eschatology, khonunga thil hung lhung ding, Pakai Jesu in thil hung lhung ding ho, kagam hung lhun kon le thil hitobang hung soh ding hi, thil kidang tamtah hung soh ding ahi ti ho jong hi ana soh jou tan, adehdeh in eiho Kuki Zo chate ho lah a hin, eiho chungtah hung thil tamtah soh tan, thil kidang tamtah soh in, achule tutu jeng hin jong, inam sung uva hin ivet na hile, ginchat phalou lou thil ho asoh in, ahiloule eiho kah jong asoh in, nam le nam kah khat jong asoh in, hitihin ginchat phalou lou aban ban in ahung lhung. Chu ivet na hile, eiho Christian te dinga thil dang gel phat hitapoi. Eiho le eiho Pathen a kitulut phat ahitai ti mong mong hi ahitan ahi. Hijeh chun, tuni hin imajouse pat masang Bible chang khat gasimdoh nom in, Thessalonica khatna bung 4 chang 16 le 17 na chu gasimdoh nom ahi. Ajeh chu, Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pakai Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa athisa chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho hing nalai amo chengse hi, amo chengse chutoh vanlaijola Pakai lamto dinga meikonga lahtouva iumkhom dingu, chule chutia chu aimati chana Pakai toh iumkhom jing dingu ahi, ati. Pathen in i Bible chang simnau phatthei eibohpeh tauhen lang. Rapture kiti thucheng hi eiho Bible a jong akimu pon, achule dictionary a jong akimu pon, ahinla, Bible them ho, theologian ho hin thil ho, thugil thu ho ahin khol toto uva, ahin suh toto uva, hiche thugil ho chu ahin suhkhom uva, hiche chu ipi asah uvem tile, hiche thugil chom chom ho, kitopi ding thucheng ho ahin lah khom khom uva ahile, hiche chu amahon ahin koudoh u chu rapture ti ahi. Hiche rapture hi hoiya kona ipi paova hung kiladoh ham tile, Latin paova kona hung kiladoh ahin, Latin paova chu rapere akitin, hiche rapere thuchenga kona chu rapture hung kiladoh ahin, hiche rapere thucheng hung kisemdoh dan chu ahile, Latin paova thucheng hi mun khat na kona mun choma chondoh tina ahin. Mun khat na kona mun khat a chondoh, ahiloule mun khat na kona mun khat na lahto tina, hiche chu ahin, hijeh a chu First Thessalonica bung 4 chang 16 le 17 na sunga chu ivet na le Christian mithengte leiset a kona van lama chonto a um ding, puito a um ding, hiche khu toh khun rapture toh, rapture chu, hiche chu a meaning ahin ahi. Chule, Greek pao a chu seile, parousia kitin, parousia thucheng jong hi rapture tina mama ahin ahi. Ajeh chu Christan mithengte van lama ahung poitou diu, hiche chu Greek pao a parousia kiti ahin ahi. Ahin, Christa in ami Israel te ho ahuhhing dinga leiset a ahung na ding khu ipi kiti ham tile Epiphania akitin. Epiphania chu ipi tina ham tile, eihon second coming kitin, second coming chu Jesu Christa aniveina ahung na ding ti kiseina ahin ahi. Anina chun rapture um ding dan hi itobang ham? Rapture um ding dan hi mitheng ho lah tou tina ahin, hiche chu rapture kiti ahin, hiche Christa leiset a aniveina ahung na ding thu kiseina pa khu ahipon, rapture hi Jesu Christa hi gucha banga hung ding, ama hi vanlaijol a hung ding, gucha banga hung ding, mitphet kah louva mitheng ho kikhel ding u tina ahin. Hiche mitphet kah louva mitheng ho kikhel ding kiti chu, hiche pettah chu mitheng ho hi chini a kikhelna um ding ahi. Hiche chini a kikhelna um ding dan chu ahile, khatna chu ahile, mitheng ho thisa ho kikhelna um ding ahi. Mitheng ho athisa kikhelna um ding chule Christa athisa mitheng ho chu Bible in imumil ho ati chu, Christa ogin ajah teng ule amaho hi mithi ahinauva kon mitphet kah louva amaho chu hung kithoudoh uva amaho chu lahtou a um ding. Chutia chu amaho chun lhankhuh jotna anei tah jeh uva chu amahon hitia asei diu, Vo lhankhuh, hoiham namijana, hoiham namijona, namihenna, tia lhan la chu ahin sat diu. Anunga chu ahing nalai se kikhel nei mithengte ho chu kijot tou ding ahiuve, atin. Hiche chu khatna ahin, anina chun mitheng ahing nalai ho kikhelna akitin, mitheng ahing nalai ho kikhelna, Christa tahsan ahing nalai ho chun Christa kouna o ahin jah teng ule amaho mitphet kah louva amaho atahsau chu hung kikhel a, ahing changa chu amaho chu lengtouva, hiche athisa ho nung chu, athisa ho, Christa thisa ho, Christa imumil ho nung chu ajui diu ahi. Amahon jong Pathen thahatna kona suhlamdang a um uva, thillou a van lama lahtou a um kahitai ti hi ahet phat ule Satan chu acho diu, Vo thina, hoiham namidenna, thina gu chu ven, thina kiti chu hoiba ham atiuva, kitoh tah a asap diu ahi. Aogin chu chini a asap to diu. Amaho chun, Vo lhankhuh, hoiham namijona, tia asap diu. Abana ahing nalai cheng ho chun, leiset a ana hing nalai ho chengse mitheng ho chun, Vo thina, hoiham namidenna gu chu, tia asap diu. Aogin nia asap to diu ahi. Hosea bung 13 chang 14, First Corinth bung 15 chang 55. Hichea chun Pakai hi ahung ding hi, ama hi, van giljol a, sumkon gin toh ahin thoa ogin tah a ahin sap tengle, hiche athia, mitheng athia ho jong chu athina kona Pakai ogin ajah phat ule amaho chu lahtou a um ding ahin, hitobang chu ahing nalai ho chu mitphet kah louva amaho jong chun, athi, mitheng athi ho Pakai o jah a, kikhelna neiya Pakai koma lengtou ho, lahtou a um ho chu amahon jong, anung ajui diu, amaho chu lahtou a um ding ahi, ti hi iseidoh nom ahi. Tunia iseidoh nom pen u chule rapture chu ipi tina ham tile, rapture kiti chu, mun khat na kona mun chom a chondoh lahtou tina ahin, hijeh chun rapture toh second coming hi akikhen a um in, rapture chu ahile Pakai Jesu hi, vana kona hung kumlha ding, leiset a hung phah lou ding, Aman khongbi le baja ahin thoa chu ogin ho jouse chu ahing ho jong athi ho jong Pakai koma lahtou uva um ding ahiuvin, hiche chu second coming ahipon, rapture kiti chu second coming ahipon, second coming chu Pakai Jesu ahung teng le niveina ahung na ding pa chu kiseina ahin ahi. Chule rapture umlouna, rapture umlouna ding jeh ho chu ipi ipi ham, chi thum ahin gaveu hite. Leiset a tribulation kum 7 um ding jeh a, Pakai a houbung ho thoh ding phal lou jeh a ahung puitou ding ahi. Amaho chu kum 7 tribulation gentheina, leiset a gentheina athoh louna dinga chu, hiche mitheng ho chu Pakai Jesu in valgin jol a hung lahtou diu ahi ti chu khatna hintin, anina chun atahsan ho tohphat le tohphat lou thu a Christa thutepna um ding jeh a rapture umlouna ding jeh chu, hichu anina hin, rapture umlouna ding jeh, rapture umna lona ding jeh ho athumna chule Christa le ahoubung kichenna ding jeh chu ahin ahi. Tuni hin nang le kei jong Jesu Christa hi mitphat kah louva hung ding ahin, Jesu Christa hi hetlou kah a um ding ahin, Jesu Christa hi ikigin lou pet a hung thei jeh, kiging jing a um jing diu tina ahin ahi. Ama ogin chu nangin na kol vang lheh hen lang, na mit hoi lheh hen lang, chihna thepna tamtah nei jongle chun, Christa hinna nanei louva, Christa pengthah nanei louva, Christa dinga hinna tahtah nanei louva le chun, itobang van ging hen lang, khongbi le baja kitho jongle, hiche chu najah lou ding ahitai. Ahinla, nangma chu Christa hinna nei nahi a, mi pengthah nahi a le chun, nana thi ta a, ahile chun, leinoi a kivui ta jongle chun, leinoi a um jongle chun, Pakai ogin najah ding, van giljol a nalen tou ding ahin, ahinla hing nalai nahi a le chun, Pakai ogin najah ahile, mitphat kah louva natahsa kikhel ding, ahing laiya thina tep kha talouva, ahilou gentheina thina tep kha talouva, ahilouva le kum 7 leiset a gentheina tep kha talouva, van giljol a Pakai koma nalen tou ding ahi. Achaina iseidoh nom u chule tunin sopite ho, Jesu Christa hi ahung na ding hi, gucha banga hung ding ahi. Nungah 10 thulem ahiloule 10 virgin women kiti banga chu eiho jong hi kiging jinga umlou uva ahile, kiging jinga umlou ho chu thaomei a kiken vang uva chu thaotwi kenglou tobang ihi thei diu ahi. Thaotwi chu, numei thaotwi kikeng ho chu, amaho chun, moulang chu angau chun, moulang chu iti phat na hung ding hepon, jan khang kim a hung dem, khovah kon a hung dem kihepon, ahivangin amaho chun, athaomei amit lou jeh chun, thaotwi anei jeh u chun, moulang chu ana ngah doh uvin, amoulang tah chun kipah tah in hiche program a chun alut tauvin, hiche kichenna chun lut tauvin, an nekhom tauvin, ahin, nomtah in khom mong tau, ahivangin thaomei kiken lou ho, thaomei kiken a thaotwi kiken lou ho chu, thaotwi lah a che lan uvin moulang chu ahung tan, kot akikhah tan ahi. Hijeh chun, amahon Pakai, Pakai kot neihon in tia, ahilou moulang pa kot neihon, kot neihon tia asap vang uvin, amahon, nang koi nahi kahepapoi ati tauvin ahi. Tuni hin nang le kei hin, ihinkho lhumkeiya Pathen a dinga naitohna ho, ahilou thilpha ibolna te ho, naphaitohna te ho, ahiloule mi a dinga naphaitohna te ho, thilpha ibolna te ho, hiche jouse chu Christa hinna dihtah inei louva, Christa pengthahna dihtah inei louva chun, phat khat le mohseh ding tai, Pakai Jesun, nang koi nahi kahephapoi ati ding chu, tijat umtah ahi, kichat umtah ahi, lhaset umtah ahi. Hijeh chun phat le nikho inei kah uvin, Jesu Christa gucha banga hung ding ahi jeh chun, kigingsah nom utin Jesu Christa toh kimuto dingin nang le kei hi kigosah nom te ti hi. Tuna iseidoh ho jouse Pathen in phattheiboh hen lang, angai jouse Pakai ogin jacheh dingin, ikitem uvin ahi. Pathen in ichan cheh un phatthei eiboh pi tauhen.